Cześć, witam Was serdecznie w mojej pozytywnej kuchni. Dzisiaj przepis na ciasto czekoladowe. Zapewniam Was, to będzie jedno z Waszych ulubionych ciast, potrójnie czekoladowe. Ciasto idealne, jeśli chodzi o poziom wilgotności. Nie jest ani za suche, ani zbyt mocno wilgotne. W sam raz do tego jest jeszcze tutaj warstwa kremu czekoladowego, takiego ciemnego kremu, który zostawia taki bardzo przyjemny czekoladowy posmak na języku. Do tego jest konfitura rabarbar z truskawką, truskawka z rabarbarem, która dodaje tutaj odrobinę kwaskowatości i takiego charakteru. Możecie zastąpić ją na przykład konfiturą z pomarańczy albo jakąś inną kwaskowatą, taką delikatnie. Trochę bitej śmietany dla lekkości wyglądu i smaku. Całość jest polana polewą z gorzkiej czekolady. Jeśli chcecie przygotować to ciasto bez kremu, możecie oczywiście go pominąć i będzie prostsze, bo samo ciasto piecze się bardzo szybko, nie trzeba nawet do jego przygotowania miksera. Polewa też nie jest trudna do zrobienia. Dajcie mi znać, jak Wam się to ciasto udało, jakie dodatki wykorzystaliście i zajrzyjcie na pozytywnakuchnia.pl po więcej receptur kulinarnych, a ja tymczasem, nie mogąc się już powstrzymać, tak chociaż kilka okruszków Za moimi plecami grzeje się piekarnik do 180 stopni góra-dół. Ja teraz wymieszam sobie wszystkie mokre składniki na ciasto. Mam już olej, mam też, to powinno być mleko albo maślanka, albo jogurt naturalny, ale ja mam akurat trochę mleka takiego czekoladowego, które zostało mi z zupełnie innych wypieków. Także wykorzystam, bo dlaczego nie? Do tego jajka. Jeśli nie macie pewności co do świeżości, to oczywiście trzeba rozbić je osobno do innego najpierw każde po kolei naczynia. A ciasto, jak sami widzicie, będzie to ciasto mocno czekoladowe, ale też wcale nie takie trudne do przygotowania, bo nawet nie trzeba do jego zrobienia miksera. Troszeczkę wanilii jeszcze do tego. I mogę to teraz wszystko zamieszać. Mokre składniki wymieszane. Tutaj mam już przesianą mąkę. Do niej jeszcze trzeba dodać proszek do pieczenia albo mieszankę proszku do pieczenia i sody. Ja wykorzystam tym razem mieszankę proszku i sody po jednej płaskiej łyżeczce. Pamiętajcie, nie wolno przesadzić z proszkiem do pieczenia i z sodą, bo ciasto wtedy za szybko wyrasta i tak jest szansa, że równie szybko opadnie, zrobi się zakalec, a poza tym będzie nieprzyjemne w smaku. Kakao też można je było przesiać, ale nie chciałam sobie brudzić sitka. I do tego jeszcze cukier. Można go zastąpić też cukrem brązowym albo jeszcze lepiej ksylitolem, żeby całość miała niższy indeks glikemiczny i dzięki temu tak szybko nie będzie skakał i spadał za chwilkę cukier, kiedy zje się kawałek takiego ciasta. No dobrze. I to, co jeszcze trzeba zrobić teraz, wymieszać składniki suche z mokrymi i będzie już za chwilkę można piec ciasto. Można mikserem na niskich obrotach, ale nie ma takiej potrzeby. Można też zamieszać za pomocą widelca lub łyżki. Lubię takie proste ciasta. One również mogą być za sprawą dodatków efektowne. Również oczywiście mogą być smaczne, a wcale nie muszą być skomplikowane w przygotowaniu. Ciasto wymieszane jest takie gęsto, takiej konsystencji jak ciasto na muffiny, a właściwie nawet to jest ta sama receptura, tylko po prostu proporcje są troszeczkę zwiększone. Można je teraz przełożyć do tortownicy wysypanej mąką, a wcześniej wysmarowanej tłuszczem, albo tak jak moja, wyłożonej papierem do pieczenia. Będzie bardzo mocno czekoladowe, czyli takie jak lubimy najbardziej. Ciasto w tortownicy to teraz do piekarnika na około 50-55 minut do tak zwanego suchego patyczka. A ja w tym czasie zajmę się przygotowaniem kremu czekoladowego do przełożenia tego ciasta. Przekroiłam ciasto już kiedy całkowicie wystygło na dwie części. Odkroiłam wcześniej ten garb, który wystawał. Resztki garbu są tutaj, ale zaraz pokażę Wam, jak je wykorzystać. Można oczywiście je zjeść osobno. To, co muszę zrobić teraz, to jest nasmarowanie ciasta
Chociaż jest to opcjonalny krok, ale jest to bardzo fajny krok, dlatego że jeszcze dodatkowo trochę się to ciasto nawilży. Nasmaruję je konfiturą. Moja to jest z rabarbaru, możecie wybrać też truskawkową albo z malin, albo ewentualnie jakąś inną ulubioną, która dobrze komponuje Wam się z dodatkiem czekolady. Dobrze, żeby to była konfitura o takim lekko kwaskowatym smaku, żeby przełamać całą tą czekoladową kremowość, która tutaj w tym cieście jest. Konfitura rozsmarowana. A teraz można rozpocząć nakładanie kremu. Można właśnie te kawałki, zwłaszcza te chrupiące i podsuszone, rozkruszyć i dodać je do kremu. Można też w ten sam sposób wzbogacić krem, kiedy jest już przygotowany, o dodatek bardzo drobno posiekanej, gorzkiej czekolady albo o jakieś cukiereczki takie malutkie czy lentilki. To wszystko będzie fajnie pasowało w takich drobniejszych kawałkach, żeby ten krem był jeszcze troszeczkę urozmaicony. I można zacząć nakładanie kremu. Och, ależ to będzie czekoladowy smak. Krem mam wyłożony. Teraz zrobię jeszcze taki trik, że nałożę na to ciasto obręcz, dlatego że w tym momencie dodam jeszcze drugi blat.